Hita bona hasuhuton. Asa mangarade hita manungkun raja ni hulahulanta, Raja Sinaga. Hasuhuton. Jadi di hamu raja ni hulahula nami, Raja Sinaga, boha raja nami, molo dung mangarade hamu, asa ro hami manomu-nomu hamuna. Di hita pe hasuhuton, asa mangarade ma hita laho manomu-nomu di haroro ni raja ni hulahulanta, raja i Raja Sinaga. Mauliate ma amangboru. Jadi di hita pomparan ni ompunta Toga Sinaga, boru dohot bere, ala nunga mangarade parberehonta, asa marnatampak ma hita laho masuk tu togu ni alaman nasida. Hulahula dohot hulahula anak manjae. Songon i ma, marnatampak ma hita. Nah. Oke. Ngarade di hami amangboru. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Songon i raja ni hulahula anak manjae. Jadi i pe di hita hasuhuton, nunga mangarade raja ni hulahulanta, asa rade ma hita di na manomu-nomu di haroro ni raja ni hulahulanta. Di hamu parmusik nami, ala naeng ro ma hami manomu-nomu di haroro ni raja ni hulahula nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Gondang na hombar tusi. Di hamu boru nami, gondang horas na binoan ni raja ni hulahulanta. Horas. Jadi mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Parjolo tapasahat mauliate Tuhanta Pardenggan Basa. Ala hipas do hamuna di na ro tu inganan on, dipasupasu Amanta Debata. Jadi di hamu raja ni hulahula nami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna mardongan mauliate. Mauliate ma amangboru. Ala tangkas do hupangkilalahon hami sombamuna marhulahula i manjalo hami, i ma di na pasahathon adat saur matua ni laenami naung jumolo mandapothon Tuhanta. Hupardiakan dos ni tahinta na bodari amangboru, hulahula dohot hulahula anak manjae, sada do hami laho pasahathon adat pargellengon i tu hamuna. Jadi sandali molo ma di punguan na nihormatan, mauliate di Tuhanta, dipasaorhon do hita di bagasan holong na saripada i, di na mangulahon ulaon saur matua ni ama na tahaholongi, borhat mandapothon Tuhanta. Di bagasan ni pasahaton nami ma angka na hombar di adat amangboru. Acara sipaihutihutanta. Parjolo marende, baru martangiang. Tungkon ni pasahaton nami ma ulos sampe tua tu iboto nami. Mangihut ma muse ulos tu bere nami na tolu i, anak dohot boru. Baru mangihut ma muse ulos tu angka pahompu nami, angka ianakhon ni bere nami. Tungkon ni annon pasahaton nami ma sian hulahula anak manjae. Nga dos tahinta. Hombar disi annon diaturhon dongan sakumpulan nami pe annon, dianggi doli hombar tusi. Tungkos ni Sahat ma annon muse tu na pasahathon hata pasupasu ala ni saur matua be lae on di Tuhanta sian tongantonganta. Baru ma hupampu hami ma annon tu hamu. Dungkon ni annon marende laos ditutu dohot tangianganta. Songon i ma acara sipaihutihutonta, molo tung adong na hurang lobi, tabaen na lobi. Gabe jala horas di hamu raja ni hulahula nami. Ulaon hamu ma, molo dung uli di hamu raja nami, uli ma di hami. Mauliate ma, jadi tamulai ma acaranta on, hupasahat ma. Asa tamulai acaranta, pinangido tu parmusik. 508. Sai patubu rohangki ale Jesus Tuhanki. Sai patubu rohangki ale Jesus Tuhanki, holong dohot tanganmi ahu di pardalananki. Holong dohot tanganmi ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison, pargogoi ma ahu tongtong. Dung tu ahu tubu ho tu surgo i muse. Dung tu ahu tubu ho tu surgo i muse. Miak ma di lambungki molo ro ujian i. Miak ma di lambungki molo ro ujian. Unang loas ganggu ahu sian sinondangmu da. Molo maol dalan i jala ponjot rohangki. O Debata Jahowa, Amanami na marhasalapo di ginjang. Mauliate, mauliate ma hupasahat hami tu Ho di saluhut tingki naung nilehonMu tu hami di ombas ni partingkian on. Tangkas do Tuhan, hupadopadop hami, Amanami, manang heranami naung dialapMu sian hasiangan on. Marsirang ma parbadononnami. Alai ala Ho do nampuna jala sitompa saluhut. Saguru ni ho do ngolunami, na mangido ma hami tu ho ari amang. Asa bahen parjambar amanami on dohot manjalo harajaon na sian Ho i. Gomos hami mangido ale Tuhan. Di ibotonami na mangkabalumon songon i angka gellengna, pahompuna, marsak rohanami, hinorhon ni parserahan i. Sian asi dohot holongmi, asi ma roham, ingani ma roha dohot pingkiran ni ibotonami nang angka berenami na tinggalhon saluhut dohot angka keluarga. Tuhan na basa, tangkas do Tuhan, di adatnami naeng pasahatonnami ma ulos sangkadua tu ibotonami di parsirangan ni ayahmi. Asa tongtong do dison do hami hulahulana laho manogari ibotonami nang keluarga saluhutna. Asa tongtong tinoi ma roha nasida nang hami saluhut. Hupangke hami ma Tuhan, ombas partingkian on di na mangulai hami di adatnami tu partuaon, tu ulaon sarimatua ni laenami on. Bahen ma Tuhan gabe mangalap pasupasu, gabe maningkathonon angka las ni roha di sihapudian ni laenami. Antong hupuji hami ma Ho ale Tuhan. Pasu ma Tuhan acaranami sian mulana sahat na mangunjungi di bagasan asi dohot holongmi. Hupuji hami ma Ho ale Tuhan Jahowa. Sesa Tuhan dosanami, unang gabe mangambati di pasupasu sijaloonnami. Mauliate ma Tuhan i Ho. Amen. Pinasahat. Jadi sahat ma tu na pasahat sampe tua tu ibotonta. Huboan marhabot ni roha. Di hamuna sudena, keluarga ni lae on, keluarga ni Gola. Terus ma angka berengku na tolu, angka pahompungku. Sungkun do jau rohangku, parpatindai. Rencana do masuk mandalani di Tuhan, manjouhonna. Sebelum berangkat laengku on, Bandung, marmolo ari tu Toba, pamodathon laengku. Keluarga, iboto pahompu, bere. Songon i ma di hamu parpala-palaan, tandok, ya, tandok, laku dari Toda, ya, dan persetujuan ma hita, angka na marhutang di hamu. Tangiang nami, bere, hamu na tolu, dos ma hamu na bereda, angka borungku, Kalimantan na sada nai, omakmu, sibaduan, tongkol. Ingkon tamba bagasan umur ni ompunta na bereda. Molo tu dia pe rencanamuna, bang na ingkon songon on, bang na ingkon mulak tu Toba. Rencanamuna ma i. Hupasahat hami son ulos sampe tua. Ala sampe tua ho, tolong lengkon. Dua do hulengku, dua do hutongkalan na gabe agam na dua. Siganjang ma umurta. So na piga hita tubu di dainang i. Las ma roham di tongku, ro roha ito. Hupasahat hami ma ulos sampe tua tu itongku. Sai sekian ma sian tulang na do. Tamba ma ginjang ni umurmu, Bapak. Mengikuti tu angka bere sude, Bapak, Bapak, las roham itongku. Ito, cuma aja do ito, Samosir. Ari mulu so pernah tinggal do itongku. Las roham itongku, kami kuda tulu. Boi tinggal di mana itongku. Ito. So kata i, mendele dua putus, kita tumor. Kita semua nanti kita ikut di sobat ujung bolu leo. Saluhutna ito, rencana na Tuhan, ya. Ingkon sabar ma itongku. Sabar ma ito. Martanya ma tu Tuhan i. Tanya aku maka anakku mone waktu buruan kau bos bina. Sehat-sehat kau kita ya. Ya ito da. Usul beda itongku. Apa kata ini kan dia ada di daun serikala. Ito da, kenapa apa da? Hupasahat hami ulos sampe tua, siganjang ma umur ito da. Songon i ma hata sian au, Bapak. Bapak. Ito. Holong do rohanta tu lae. Alai mauliate ma tadok tu Debata. Marsirang ho di panggalingon i dohot laengkon. Saur do matua dijou Debata laengkon. Jadi ampehonon nami ma sampe tua i tu ho ito da. Amang parmusik nami. Nang ampehonon nami ma ulos sampe tua tu iboto nami on. Asa dapot songon nidok ni natuatua. Asa tor hadungka inna togutogu ni lombu. Talipasa togutogu ni horbo. Asa naeng diboto saur matua patogutogu pahompu. Sahat tu na marnini marnono. Horas, horas. Horas. Jadi mangarade ma bere nami dohot ibebere nami na tolu rumah tangga, asa ro hami pasahathon ulos tu hamuna. Mangarade ma hami di Siangkangan. Nah, anak siangkangan, siampudan, ibebere nami. Nah. Jadi, songon on ma i, amang. Taho ma annon tu imana. Ate i do. Imana ma tu siangkangan. Ate. Isomba ma, ise dope? Ho ma. Ho ma antong tu ibeberenta. Ate da. Nga. Oh. I do togu. Dung diulos di togu da. Oke. Jadi, songon i ma, di hamu berenami dohot ibeberenami. Tong do mauliate dohononta tu Debata. Alana denggan do diadopi hamu. Rap maradophon do hita di parjolo ni Debata di laengku na saur matua. Sebenarna i do, ndang do molo niba, ndang do isangkap-sangkap niba. Apala ro laengku tu parjolo, mangkasiholi hamu angka berenami saluhutna. Alai las disomba laengku di jolo ni Debata. I ma harana do benggan dibaen Debata ingkon di jolo ni angka tubuna. I ma maradian sian portibi on. Jadi na hudok tu hamu angka berenami saluhutna. Songon nidok ni tulangmu nangkin, tengkeng saur matua ma ibotongkon, inongmon tongka ni na mangihut on. Hamuna ma pature-ture ibotongkon. Sada rohamuna. Asa tu ganjangna umur ni ibotongkon, tengkeng saur matua tu pangihuthononta. Antong ampehononnami ma ulos on tu hamu. Asa tongtong hamu angka na martindohon sada songon daion ai. Marsiamin-aminan songon lampak ni gaol. Marsitungkol-tungkolan songon suhat di robean. Sauduran tu dolok, sauduran tu toruan, sisada tangiang tu Debata. Tung songon on pe ulos siampehononnami tu hamu, dalan ni tangiangnami ma on. Debata ma na mamasu-masu hamu. Amang parmusiknami, asa huampehon hami ulos tu angka berenami dohot ibeberenami on. Asa dapot songon nidok ni natua-tua. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak na so tubuan anak, tubuan boru na so tubuan boru. Dongan ni angka berengkon sahat. Emma tutu. Asa situbu ni pangkat ma tu situbu ni hota. Tu dia pe angka berengkon mangalangka mangalului angka parngoluon i. Mamasu-masu Debata, disi ma dapot angka pansamotan. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Huampehon hami ulos on tu angka berenami on. Leleng nasida mangolu, horas jala gabean. Denggan ma na hombar tusi. Uduti hamu ma rajanami. Jadi amangboru, gabe jadi horas. Saonari pasahatonnami ma tu angka pahombunami. Molo sian siangkangan ra dongan sapagoaranna i ma hasahatanna. Gabe jadi horas. Suang songon i nang dohot sian berenami, borunami, ba siangkanganna i ma, suang songon i nang dohot sian ibeberenami, asa mangarade ma nasida, asa ro hami. Dipahompu. Pahompu. Tolu ate, raja nami. Jadi, i ma ate di hita na marhaha maranggi, tolu pahompu on, Sitogu Ompu ma pasahathon ate. Asa anggiat mangkira pe sian na dao, manjou sian angka na jonok, angka tubu di dalan ni ngolungolu ate. Jadi songon i ma, di hamu angka pahompu nami, dison hami ompungmuna, di partua ni ompungmon, ro hami marga Sinaga, pasahathon ulos na ganjang, ulos na hapal sitorop rambu tu hamuna. Asa i purmagoran ma angka na metmet, tumpahon ni Tuhanta. Dapot bisuk, dapot hapistaran di angka na marsikola. Tu tengkengna saur matua angka natuatuana. Amang parmusik nami, ai nang so hudok na hubotohoi, asa i purmagoran angka na metmet on. Dapot bisuk hapistaran angka na marsikola. Baen ma na hombar tusi. Jadi songon i ma amangboru hasahatan ni ulos sian hami hulahula. Alai dison do hami songon hulahula anak manjae. Mangarade ma hamu, on pe hupasahat ma aturhon damang. Mauliate ma amang na baru. I do tutu di hita, di hulahula anak manjae, songon i. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate di Tuhan pardenggan basa i, tu hita marlas ni roha i pada tingki on, i ma di partua ni amangboru niba dison. Ro do hami hulahulamuna anak manjae marga Sinaga, na laho mangalehon pasupasu marhitehon Tuhan i, laho sarupa do iboan hami songon partua ni holong nami, on ma dalan nami martangiang tu Amanta Debata, asa anggiat dipasupasu saluhutna keluarga besar pinompar ni amangboru nami on. Jadi songon na bodari naung dipatorang hami, opat ma ulos sian hami. Asa tangkas inna rohangku, hami hulahula anak manjae marga Sinaga, parjolo ma tu laengku dohot ibotongku, paduahon tu hahana, habis i tu ibotona, baru ma tu bere nami. Jadi molo tung pe, molo boi marpangidoan hami tu bere nami si Gracia hasahatanna, nang luhut ma saluhutna angka bere nami naung manjalo. Mauliate, songon i ma, songon hatorangan sian hami. Ulang hamu ma raja nami. Ala ro do anggi niba na sian Bogor dison, pinasahat ma tu anggi niba. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di ombas on. Ala ro do hami naeng pasahathon ulos sian hulahula anak manjae, i ma tu lae nami dohot iboto nami. Songon na pataridahon tutu holong ni roha nami tu hamu lae dohot iboto nami. Tung songon on pe tutu di roha nami, baen sai las ma rohamuna manjalo. Jadi di hamu parmusik nami. Di parmusik nami, naeng ulosan nami ma angka gelleng nami on. Asa dapot songon nidok ni natuatua, asa aek ni Sibaganding di dolok ni Sitapongan. Asa horas salangkon na marhahamaranggi na mariboto di bagasan holong na marsihaholongan. Baen ma sian i. Jadi di hamu ate berengku, dison nuaeng imana sihol rohana, didok natuatua, sada silompa gadong, dua silompa pudi. Tung sada pe pasahatan ni ulos tung hurang ni pahompu, nunga sude ma nasida dapotan pasupasu. Taboto, bere ma, asa baen hatana. Baen hata tu bere. Asa martinodohon. Jadi buat berengku si Graciela, semoga sehat-sehat selalu. Terus semoga nanti mempunyai anak, adik cowok, diberikan kesehatan sama Tuhan Yesus ya. Semakin pintar ya, Bere, ya. Amin. Jadi songon i ma di berengku. Au bingung au na muda. Hape ho do ro tu jabu, ndang ipaboa ho borumuna do amang, tulang gabe, pardijabu nimmu. Kan tor 10 hali marpingkir au, ndang dipaboa ho, ndang i do dapotan au na, mauliate ma di Tuhan. Imbur magodang angka pahompu. Mamasumasu Debata, pininta ni tangiang nami hulahula tarlumobi lae dohot inang tong dison. Martinodohon anak pahompu. Emma tutu. Na olo mangihut, na boi pangihutan. Baen damang togutogu na uli. Togutogu na uli. Jadi songon i ma amangboru namboru, ulos sian hami hulahula dohot hulahula na manjae. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, asa sititi ma sihompa holang-holang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarpasahat hami tu hamuna, tangiang dohot pasupasu nami, pasauthon ma Amanta Debata, manjalo ma pardagingon dohot. Jadi andorang so tu pangkataion, jolo marende ma hita, baru pasahathon hata, dos tahiton dong ate, jadi do, marende hita. Parmusik nami nomor 520. Parmusik. Martangisan do hami anggo hasiangan. Martangisan do hami anggo hasiangan. Holso arsak sahit pe sai manosak do tongtong. Holso arsak sahit pe sai manosak do tongtong. Ingkon songgop hamatean tu sudena jolma i. Ingkon songgop hamatean tu sudena jolma i. Ai sude do na manean uhum ala dosa i. Ai sude do na manean uhum ala dosa i. Jadi, jumolo ma sian hulahula anak manjae, anggo hamu boru nami, ndang disaut nami. Parjolo hupasahat hami mandok angka hata pasu, hata tangiang tu paribanmuna dison dohot angka ianakhonmuna on. Huparjolo pasahat hami tu hamu boru bere nami, rap jolo hamu ate. Baronon sian hulahula anak manjae, anggo hamu tu hami ate. Terus tadi maka hupasahat hami partingkian on tu hamu boru bere nami, rap ma hamu tu jolo. Sada do hamu gelleng nami saluhutna. Hamu ma juta. Sude hamu boru bere nami. Punguan na marmodel. Jadi, parjolo tapasahat hami tu Tuhanta pardenggan basa, na boi papungu hita, hita na marsiholongan mangadopi. Oke, ini. Bere nami naung jumolo di Tuhanta. Sai anggiat ma totop dijalo Tuhanta tu jolo. Jala sude hamu keluarga dilehon penghiburan. Jala di na naeng pataruhon pe hita tu parinting ni, di na pasahathon ni, tong ma hita dipasupasu Tuhanta saluhutna, asa boi denggan sude ulaon i, mardalan denggan. Hita keluarga jala nami, sai Tuhanta ma na mangaturi hita saluhutna di bagasan na ro di roha ni tingki on. Jadi i ma hata sian hami, mewakili boru bere. Mauliate ma di hamu boru dohot bere nami. Jadi sahat ma tu hita kelompok ni hulahula na marhata maranggi. Nah, ise ma, atur ma nasida. Jadi di hita sahat ma di hita hula anak manjae. Parjolo ma pe asa Tuhanta, inang soriban. Parjolo sahali tutu mandok mauliate do hita tu Tuhanta i, di siala na denggan ni basana do. I ma na marhorhon ma i, na dialap na amang na hinaholonganta sian bagasta. I ma parjolo inang. Turut berduka cita ma hami sedalam-dalamna. Nga dibaen hamu inong sian nasa gogomuna, alai Tuhan berkehendak lain. Songon na nidokna di Ayub, Ayub 1 ayat 21, Tuhan yang memberi, Tuhan juga yang mengambil. Terpujilah nama Tuhan. Jadi masuk na isi inong, eda, dohot di angka amang boruku. Molo pe nga dialap Tuhan hamu, unang mandele hita inong. Alana inong, sude do hita ingkon tu san, alai holan paima tingki do hita. Mauliate ma tutu di punguanta angka boti roha apala di tingki on. Di hamu keluarga besar Raja Nainggolan. Jongjong do hami dison sian hulahulamuna anak manjae marga Sinaga. Di haroro nami dison, i ma na ro boaboamu tu hami hulahulamuna, naung dialap Tuhanta sada na tuatua, i ma amangboru na postang di podomanna. Parjolo ma dohonon nami, na dohot do hami na hamagoan. Ndang holan hamu na tariu, na dohot do hami sebagai hulahulamuna. Martangiang ma hita tu Amanta Debata, asa anggiat tumibu tarapul rohamuna, diapus ilumuna saluhutna keluarga. Dohonon do, molo binereng do molo sian nantoari sahali rohamuna, so i na marengganna. Dohonon songon na nidok ni natuatua, balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Ala na dos rohamuna marhata maranggi dohot na mariboto. Sahat hamu tu panggabean, sahat ma hamu tu parhorasan. Betul. Parjolo dohononku ma hata tu laengku dohot ibotongku, bapak ni si Gracella. Lae, ito, sabotulna ahu tinggal di Bandung on, ahu laemuna, ahu ibotomuna. Alai ndang huboto, nunga saleleng hamu di Bandung on, tarsonggot ahu. Ro telepon ni anggingku di boaboa i, sabotulna adong muse saluhut disi. Boasa ndang adong komunikasinta saleleng on, molo dianggap hamu do hami sebagai hulahulamuna. Alai on ma na tingkina. Mauliate do dohonon tu Tuhan i. Asa anggiat tu joloan ni ari, lam marsidandalan hita, lam marsitopotan hita, asa anggiat taboto angka kabar sian kedua belah pihak. Tangiang nami tu Amanta Debata, anggiat ma berenami si Gracella dohot angka anggina, asa tumibu ma tutu tubuan iboto. I ma songon pangidoan nami dohot tangiang nami tu Amanta Debata. Nang songon i muse, apalagi panimbangmuna, tong do hape parpadananta sian tuan suhut. Jadi sebenarna molo parningiuanku, lam denggan ma hamuna, lam sada ma rohamuna. Tarlumobi di hamu di pinompar ni saluhut amangboru on. Tu joloan ni ari on, denggan nami ma nian kabar sian hamuna. Na tarida ma hasadaon ni rohamuna dohot denggan ni rohamuna, na marhata maranggi dohot na mariboto. So tung lupa hamu marpanungkun kabar ni namboru on, olo do piga-piga na binereng, dung adong beberapa bulan, gabe lupa manaringoti natuatuana. Hape hamuna do nian sebagai penghibur na paling utama di angka anakkonna. Jadi pos rohanami, di sude angka hata poda na sian tulang dohot hulahula mulai sian na berdari sampai sadari on, asa anggiat boi ihuthononmuna. Mungkin pada saat on ndang tarboi tarjalo hamu dope na masa on. Di ho namboru, namboru na lamu, namboru hasian, ganjang ma umurmu namboru. So tung gabe terlena ho namboru da, parroha ni amangboru, pasahat ma dirim tu Amanta Debata, asa dipasupasu ho, ganjang ma umurmu, jadi dipadaon angka parsahiton namboru da. Jadi annon tutu naeng taruhononmuna ma tu bona pasogit, bangke ni amangboru on. Holan tangiang do na boi sian hami, asa anggiat hipas hamu di pardalanan, hipas hamu sahat tu bona pasogit, denggan nang ulaon disan. Nang songon i na mulak di hamu sahat pasahaton tu Amanta Debata na mamasu-masu. Songon i ma jo songon hata sian hami hulahula manjae, pinasahat ma tu protokol. Tema di hita, ibu ima sian horong ni hulahula manjae. Sahat ma tu hita, parjolo pinasahat ma pengurus BPTSP Cabang Bandung Raya, manang mewakili. Baru ma hupasahat hami waktu yang atas saudara. Baru mewakili sian hita na mardongan tubu. Baru ma dipasingkop dongan tubu, karena masa komunitas ini kita tadi. Wah. Nah, mulai dengan kita sapa pengurus. Ya, itulah. Baik, itu. Parjolo, mauliate ma di Tuhanta. Tung pe balu-balu nangkin ari on, amang dohot hita di partingkian on. Alai ndang lupa hita mandok mauliate tu Debata. Ala tongtong hita dipasaorhon dison di bagasan dame, tarlumobi di bagasan holong ni Tuhanta i. Marsiuli ma ate di hamuna, keluarga besar Nainggolan. Mauliate do dohonon nami di hamuna. Ala mulai nantoari tangkas do hupabereng-bereng hami. Mauliate, raja nami. Di halojaonmuna, tarlumobi di sada ni rohamuna laho pature-turehon. Mauliate. Jadi sian hami keluarga besar Sinaga, mauliate godang ma di hamuna. Mauliate. Laos songon i ma di bere nami saluhutna ate. Di baoa, bere nami boru. Ala hita do na marsaor ate di tano parserahan on. Parjolo, atas nama keluarga besar BPTSP Bandung Raya, turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Di parlao ni siparoha ni Tuhan. Sian Tuhan. Di tungna, di surga masuk nanti. I ma parjolo dohonon. Laos songon i ma. Nangkin na didok na dohonon. Ndada simanuk-manuk. Ndada simanuk-manuk. Hata ni natua-tua. Tali damang boha tubuan. I ma na masa di partingkian on, do da. Na hudok disi masa-masa masuk angka baru apa mana. Asa anggiat saluhutna na pocok di pikiranmi. I ma sidohonon itu da. Jadi laos songon i ma di hamu na saluhutna, tarlumobi di bere nami songon na hudok. Ala hita do dison na marsaor siganup ari marhitehon punguanta BPTSP. Ala hubege hami do tangkas di asi ni tonggo rajanta na bodari, singkop borhat ma hamu. Bona ni pasogit, mamboan lae on, mamboan lae on. Tangiang ma sian hami ate. Sian hami saluhutna tulang, keluarga besar Sinaga boru dohot bere na mangke padung. Pasu-pasu Debata. Sian na borhat sian Bandung on, sahat tu bona ni pasogit. Amin. Manang aha pe angka na sipatupaonmuna di bona ni pasogit. Di bagasan dame dohot di bagasan bere, di partingkian i ma na boi tarpasahat hami. Ndada tangiang nami. Alana marsangkap do hami. Dung mulak hamu marsogot sian bona ni pasogit. Lagi Jumatan. Tidak sadar. Tanpa mik, tanpa mik, lagi Jumatan. Jadi dung mulak pe hamu sian bona ni pasogit, ro pe hami. Angka mandok hamu pasahathon angka hata na uli, hata penghiburan ate. I ma kesepakatan sian hami angka tulangmuna. Antong songon na hudokkon on, Debata ma na patulushon langkamuna, didongani Debata hamu di nasa pardalananmuna, di na borhat dohot di na mulak pe tu tano parserahan. I ma hata saotik, boha tu suara, adong sada dongan opat, abangmu. I ma. Didok, didok. I ma sian punguan BPTSP. Pinasahat hamu ina nami. Jolok hamu. Mauliate ma tutu di loloan na marhobot di roha. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Debata, ala tongtong diramoti Tuhanta hita, boi hita marpungu di bagasan sadari on, i ma na laho paborhathon amang na tahaholongi on. Jadi, ia, parjolo ma di ho inang. Jadi, hasian. Ro hamu tu Bandung on, dohot amang on, mandapothon angka pinomparmon. Alai, i ma sangkap ni Tuhan. Ingkon berengon ni angka pinomparmon ma amang on borhat sian jolo ni halak on. Ndang piga na songon on inang. Di jolo ni angka pinomparna. Mauliate ma, tong tadok tu Tuhan i. Nang pe sirang hita sian amang on. Sirang ho inang sian amang on, sirang ni hamatean. Songon i nang hamu angka bere nami dohot boru nami. Mauliate do dohonon nami di hamu inang dohot di hamu amang. Sada rohamuna laho paborhathon amang on, huboan hamu muse tu bona ni pasu-pasu. Martangiang hamu tu Tuhan i, Tuhan i na basa. Sai tongtong ma diramoti Tuhanta hamu di pardalanan sahat tu bona ni pasogit, di bagasan hahipason, tarlumobi ma di bagasan dame. Amang ga, inang ga, angka boruku dohot angka berengku. Molo sada roha niba manjalo tu Tuhan i, lehonon ni Debata. Jadi, omakmuna on nga matua. Bereng hamu ma mamakmuna on, tongtong hamu di bagasan dos ni roha mangaramoti mamak. Ida amang ga, inang ga. Jadi, songon i ma dohonon nami tu hamu, angka pinompar ni amang on, sai anggiat ma dijalo Tuhanta amang on di tangan siamuna. Songon i ma sian hami angka nantulang dohot inong, inang ga, sai tongtong ma hamu di bagasan tangiang. Laho borhat annon tu bona ni pasogit, Tuhanta ma na mangiring-iring hamuna di pardalanan, dijoloan ni Tuhanta ma hamuna. Mauliate ma dohonon nami di hamuna bere nami nang boru nami, nang bere ibebere dison. Songon i ma hata sian hami inang boru hasian da, martangiang ho tu inang tu Tuhan i, asa ditampuk tangan ni Tuhan i, asa tongtong diramoti Tuhan i. Songon i ma sian hami amang, hupasahat hami ma tu hamuna. Mauliate. Mauliate ma di hamu inang nami, panjalang nami sahat ma tu hita. Jadi, santabi ma di punguan na marhabot ni roha, di bagasan asi dohot holong ni Tuhanta. Tarlumobi ma di halak hita i, iba da. Jadi memang boto hami do songon dia na ibagas roha. Ro sian hita naeng mandalani manopot ia angka ianakhon dohot angka pahompu. Dua hamu ro sian Sumatera. Pe mulak ma ninna hamu rupani, tetap do hamu dua. Alai bona ni tongku ma annon bangke ni laengku. Jadi pas songon nidok ni halak amang nangkiningan, ndada simanuk-manuk inna sibontar andora, alani ndada sitodo turpuk siahut lomo ni roha. Molo inna rohanta nian, rap ro sian bona pasogit Sibandung on manopot angka pinompar, sehat ma tong mulak tu bona ni pasogit. Alai songon i ma i. Jadi ndang lomonta na mangolu on ate. Jadi songon i ma haroa partondingna. Jadi ndang pola ganjang dohononku di tongku. Sabar ma ito da. Sehat-sehat ma ito ate. Jadi molo pe annon mulak hamu tu bona ni pasogit, mamboan bangke ni laengkon, asi ma roha ni Tuhan. Horas-horas ma hamu di pardalanan ate. Sahat bona ni pasogit, acara pe laho manuan annon di bona ni pasogit, denggan ma pardalan ito da. Jadi songon i ma nang di bere ate di son ate. Nah, jadi pertama-tama hami atas nama Pungu na Risan ma, ate Bandung Barat opat Sinaga, boru dohot bere ibebere, turut berdukacita di naung jumolo paorashon lae nami on. Jadi na pos do roha nami, terutama ma di bere niba dison ate, boru niba, Pak Gideon. Na leleng hita marstandar. Jadi huboto do tangkas songon dia roham dohot boru niba dison ate. Tangiang nami ma tu amanta pardenggan basa i. Molo pe andok hamu mulak mamboan bangke ni lae on, bona ni pasogit. Sada ma rohamuna ate. Sada ma rohamuna, asa tongtong dipasupasu Tuhan. Angka ulaon pe annon naeng sipatupaonmuna di bona ni pasogit, denggan ma mardalan ate. Bereda, na dua dison. Molo pe andok hamu mulak muse sian bona ni pasogit, ro tu Bandung on, tangiang nami, ya sehat-sehat ma antong hamu sahat tu Bandung on. Laos disi do annon haroro nami tong ate. Baik sian PPTSB cabang Bandung Raya, suang songon i secara khusus sian Arisan Bandung Barat opat ate. Laos disi do annon, molo mulak hamu sian bona ni pasogit, disi ma annon haroro nami, disi ma annon hami annon mandok hata na uli, hata na denggan, hata tangiang. Di berengku dison ate. Dohot angka paribanmuna annon disi pe annon dipasahat hami angka tangiang nami bereda. Jadi tetap ma hamu bersada, mau suka maupun duka ate. Jadi di bere niba pe dison ate. Nah, jadi domisili hamu tong di marga si ate. Jadi kebetulan juga bagian si pengurus tong sampai PTSB. Jadi ndang pola ganjang donok. Mandaftar hamu ajuanda. Ganjang dope ari tu jolo tong masih dalam ate. Jadi mandaftar hamu, molo pe ndang dohot di arisan i, ya setidak-tidakna mardaftar ma di PTSB ate. Di bere nami, telepon nami dison ate. Jadi songon i ma hata saotik na boi tarpasahat hami. Horas ma di hita, mauliate, Tuhan Yesus memberkati. Mauliate ma di hita na mardongan tubu. Jadi asa gok na uli gok na denggan amang, apala ro ho sian bona ni pasogit. Mauliate dohonon nami tu ho. Tung pe sai songon hami, ai sisada dulu anak do hita, sisada dulu boru, tetap do hami bertanggung jawab. Alai mauliate ma di Tuhanta nunga rap mangadopi hita di parsarumatuan ni laenta on ate. Gok i ma angka pasupasu. Lagi sholat. Jadi adong so pasahat aku saotik tu berengku dohot angka borungku di tongki son. Di hamuna bapakku, inongku, hahaangkingku, namborungku, angka itongku, hita na marhahamaranggi na di Bandung on. Mauliate ma di hamu bapa, inong, namboru, amangboru. Di haradeon ni rohamuna di ulaon ni laenta on, di lae on. Ndang hami pasombu hamu, berengkon ndang martulang hami Bandung on. Memang huharap rohangku na reha i, ndang pola songon rencana ra jumpangku hamu bapakku dohot inongku, angka itongku, namborungku dison. Alai mahurasa ni rohanta di Punguan Toga Sinaga i, ndang marimbar bapa. Mauliate ma di haroromuna hupasahat hami. Tung songon dia pe pangadopi ni angka berengkon. Berenta on tu hamu na bapakku na dison. Marsianjuan ma hamu bapakku, inongku, ala berenta on na poso dope. Las rohangku diikuti angka berengkon do hape angka punguan ni tulangna i di Bandung on. Jadi tung songon dia pe annon, dia ndang boi hita pajumpa annon, adong ma hamu angka na tibu. Marsianjuan ma hita bapa da, inongku da. Mauliate ma di hamu. Songon i ma nang di hamuna ito. Manang hudok ni angka hatangku. Sai las ma roham da itongku da. Panjang ma umurmu. Tung pe holong ahu sian keluarganta besar. Las ma roham da ito da. Tarlumobi ma di hamuna angka berengku, borungku. Apalagi di ho boru Madion. Molo songon on hata Batak, molo mate bapa, anak siangkangan ma na ganti ni bapa i. Toho do i memang. Alai disi las ma rohangku ito borungku na Dion. Ho do siangkangan dohot Dion. Di hamuna, di anggimon, itomon, edamon. Tarlumobi ma di simatuamon i. Sarihon hamu on. Itongkon da, las rohangku ito ho, parbahulbahul na bolon do. Nga hutanda ho mulai ma muli ho tu marga Nainggolan. Iparmudu-mudu ho do sudena. Aha ulaon di Samosir, ditanggung jawabi ho do ito. Nyo boru Kombur Sinaga, ndang na ise on. Marsisonggaga pe boi do hamuna. Alai tu na dengganna. Dia on pe ito, borungku, Mbak Dion. Denggan ulaon ni simatuamon i baen ho. Molo hupirit-pirit, ndang hapikiran ahu on. Mungkin ra angka pejabat pe belum tentu boi baen angka songon on, sipata di ala so adong. Alai on bodi patupahon boru dohot Pak Dio bere. Las rohangku da, marsianjuan hamu da, na marhahamaranggi, na mariboto. Unang adong angka emosi-emosi, apalagi songon adong angka ulaon marsipalambokan. Adong do tingkina muse marsisonggakan da. Asa unang, asa las roha ni simatuam on i. Ba songon on mangke gelleng ho unang rohana. Jadi tung songon dia pe bere, ro tulang sian Sidikalang, ndang adong huboan hami. Olo, angka ulos do sipinitodi na iboan ni angka tulangmu nangkin i Bandung on. Las ma rohamu da. Tongon ma ne adong rencana marsogot boanon do lewat tu bona pasogit. Mungkin ra aek dia ndang boi hita sadalan ala nga beda pesawat. Aek dia ndang boi, au contoh do u Toba, langsung disi unang ma rohamu da. Alai molo tung aek dia boi dipajumpa, rap be hita. Jadi saotik sidohonon holong i ma, dos ma rohamuna, berengku na tolu di pudian ni laingkon, ala sada nai tanggung jawabmuna, i ma ito on, omakmon, simatuamuna on, on pe nga matua on. Manang na boha pe angka rencanamuna sogot, hamu ma, las do roha. Manang tinggal di Samosir pe on, terserah. Molo boanonmuna pe hu Bandung on, asa lam mokmok imana, terserah hamu da boru da, marsianjuan ma hamu. Jadi mungkin sian angka laem, angka paribanmu, mungkin adong do annon, alai ala tingki ma manontuhon, dipatupa nasida be da, tu songon dia ma annon bantuan nasida laem, dohot angka paribanmu da. Nah, menyusul ma. Dia ito da. Nah, jelas ma rohamuna. I ma sadia untuk dia ni apa? Kau yang paling besar, Pa. Cucu ompung, baik-baik ya, Pa. Baik-baik sekolah. Ya. Jangan melawan ompung. Jangan melawan bapak mama ya, Pa, ya. Ompung yakin Dion anak baik. Ya, ya, Pa, ya. Oke lah. Songon i ma hata sian au, Bapak. Mauliate ma. Jadi molo berhenti nanti, jadi didokkon do sihagurunan manang langge sihalanggean. Huta ni damang bona ni pasogit hatubuan, ndang marimbar tano halatean. Sarinda tu sarosa napuran tano-tano. Debata do nampuna hosa ni hita jolma. Ai daging on ingkon mulak do gabe. Rade ma hita tapajonok dirita tu Tuhan i. Margiliran do sude. Holan on tatangiangkon ganjang be umurta, sehat hita di bagasan holong na sian Tuhanta. Asa songon i ma amangboru. Asa i marjulak-julak ma, marjulak-julak sian batu. Hata tamiang, hata pasu-pasu na hupasahat hami tu hamu, ampu hamu, boan hamu ma i martonga ni jabu. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Gondang mama, gondang musik on, gondang suara. Jadi gondang mama. Jadi, dokkon ma.